Nō reira, kāre e ārikarika ngā take tōrangapū hei kōrerotanga mai mā te manuhiri rangatira e whai ake nei. Nō reira, Nanaia Mahuta, tautōhito o te Rōpū Reipa, nau mai rā, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Katahi anō te Minita rā ka kī mai ko te pūrongo a te Kōmihana Whai Hua o te Motu he whakanui i a Whānau Ora. Koirā hoki te ia o ō whakaaro? Āe, ā, ahakoa aua kōrero i puta mai i roto i taua pūrongo, kāre anō e aro atu te kāwanatanga kia tini ā rātou mahi kia rata atu ki ngā kaupapa o te Whānau Ora. Koina te wero i whakatakoto i mua i te aroaro o Anne Tolley, o Hēkia, ā, me ā rāua mahi, ā, kia mahi ngātahi ki tēnei kaupapa. Tuarua, Nanaia ō whakaaro ki te panatanga o Tony Abbott hei Pirimia o Ahitereiria, āe rānei ka whai hua ō tātou whanaunga Māori o tērā whenua i te Pirimia hou nei i a Malcolm Turnbull? E manako ana āe, pea. Ā, i roto i ngā kōrero, kei te āhua māro ngā whakaaro a Abbott, koina te take e tini ia, ā, tēnā pea mena ka kite ngā hua i raro i tā rātou Pirimia hou, ā, ka whakaaro ake ki ngā, ngā iwi taketake, ā, me ā tātou whanaunga o Aotearoa, ā, ki, e noho ana ki waenganui i Ahitereiria. Mm. Tēnā rā koe i whakahahaki nā i te iwi taketake, nā te mea, ko te tāmitanga o ngā hapori tuawhenua o te iwi moemoeā i raro i te mana o Tony Abbott tētahi kaupapa i ara ake ai te riri i waenganui i a tātou te iwi taketake o tēnei whenua, otirā me rātou hoki te iwi taketake o tērā whenua. Ki ō whakaaro ka rerekē te titiro a te Pirimia hou Ki te, ki ngā take iwi moemoeā? Mena e hiahia ana ia ki te whakaora i ngā painga kia tupu mai i waenganui i ngā iwi taketake, ka piri atu ia ki ngā whakaaro o ngā iwi taketake kia, kia matua mōhio kei whea te huarahi hei whakaora ai ā rātou ake whāinga. Koina tāku, and koina te tino, e tino titiro ki tērā tūāhuatanga. Ka pai. Nā, hoki rawa mai ki Aotearoa nei. Hei tā koutou o te Rōpū Reipa, kei te kōkirihia e koutou he kōwhiringo hou e pā ana ki tētahi haki hou. He aha ai? Nā runga i te mōhio kei te āhua miki rapu te ture e whakaaetia te paremata, kāre mātou i tino tautoko tērā. E rua ngā pātai i roto i tēnei pire e kawea e mātou. Tuatahi, me pātai te pātai mena e hiahia ana Ngā tāngata te tīni i te kara, tuarua, ā, ko tēwhea kara, ā, me te mōhio anō, mena ka eke atu i te taumata 50 paihēneti, pai kia haere ki te, ki ēnei mahi, ā, hei whakatīni te, te, te kara. Mena kāre, me waiho. Nā, Nanaia, kua kī koe me tīmata anō a Ngāpuhi ki te whiriwhiri me pēhea tā rātou whakatau i tā rātou tono raupatu. Tērā pea ko te tauira a Ngāti Kahungunu tētahi tauira hei whai mā rātou. Tēnā koa whakawhānuihia ake tēnā kōrero āu. O, kei waenganui i a Ngāti Kahungunu tētehi tauira pea mā, mā rātou hei whai. Ko tāku nei ki te Minita, tika ana me whakatā, waihotia mā Ngāpuhi anō hei kimihia tētehi huarahi kia whakarōpūtia anō, kia whakamanatia ā rātou ake hiahia kia kawea ki te tutukitanga o tā rātou kerēme. Engari, ā, ko te mea whakamutunga, Kei waenganui a Ngāpuhi te whakaoranga mō ā rātou anō. E taku manukura, tēnā koe, kei konei kōpani ai tā tāua kōrero nei, nō reira e mihi atu ana ki a koe. Kia ora rā. Kia ora.